järgmisena annan sõna Erkile, kes räägib teile, milline uudiskiri müüb. Tõske käsi, kes üldse puutub kokku, kellel on uudiskiri või kes teab, mis on uudiskiri. Eks tundub, et selline oluline teema teie kõigi jaoks ja tundub, et Erkil on olemas see kompetents, et teile lähemalt rääkida, milline peaks siis üks hea uudiskiri välja nägema ja millised vigu peaks vältima. Aitäh! Teeme Erkile aplausi! Tohtin seda puutuda, okei, jääb seda. Nii. Tere, mina olen Erki. Mõndadega me juba tunneme üksteist, mõndadega veel mitte. Peits, ma vaatsin siin selle. Sa oled vist ilmselt igast presentatsioonist läbi käinud juba täna. Mina olen Smilist. Me oleme siis üks olnud tarkvara arendaja, kes ehitab platformi, millega saata suures koguses uudiskirju, ala nagu MailChimp või GetResponse või mis iganes muud teissugused. Mina olen IT-valdkonnas juba 2003. aastast ja täna tegelen ainult Smiliga. Ma olen selle asutaja tegevjuht ja üks osa minu tööst on mõelda välja klientidele lahendusi, mis siis paneksid uudiskirjad müüma. Kui võibolla te loodate, et ma ütlen teile nüüd kohe, mis see nagu hõbe kuul on, et milline uudiskiri müüb, siis kahjuks ma pean teile pettumuse valmistama, seda ei ole olemas. Aga ma näitan teile mõned näited, mis me oleme teinud ja kuidas need on toiminud. Äkki saate siit midagi kõrvada panna. Smili on asutatud 2009 pari sõnaga. Me oleme täna Eesti ilmselt suurim maispostitaja, saadame cirka miljard kirja aastas. Võrreldes väljamaistega on meie eelis ilmselt see, et me räägime eesti keeles, me mõtleme kohalikes olutas kaasa ja me aitame päris palju selliseid lahendusi, mida ma nüüd kohe näitan ka nagu tööle panna tehniliselt, et tänu sellele ilmselt me oleme saavutanud edu siis neid logosid vaadates. Me oleme mitte ainult tarkvara arendaja, vaid ka nagu agentuur, teeme aldevõttu siis traditsioonilistele ja veebiagentuuridele olla siis nagu see hästi spetsiifiline nagu partner, kes siis teab seda nagu e-maili värki läbi ja lõrki, et noh, kõike pea kõike teadma, et selles mõttes on see nagu täitsa hästi toiminud. Aga nagu ma ütlesin, ma tahaks jutustada teile mõned lood, mis me oleme teinud ja mis me oleme näinud ja kuidas need on toiminud. Et arvestades seda kogemust, ma ilmselt olen näinud kõike nii halbu näiteid kui häid näiteid, et vaatame. Kirja paneb avama tavaliselt pealkiri, mida muud. Kui mulle saabub postkasti mingisugune e-mail, siis ma vaatan, mis on selle subjekt, kas see kõnetab mind või mitte. Teine võimalus on, et kirja paneb avama selle saatmise aeg. Hästi palju on küsitud, et mis see nagu ideaalne saatmise aeg on. Seda ei ole jällegi olemas. Tavaline vastus on, et esipäevast neljapäevani hommikul või enne lõunat. Samas noorte rõivabrändide puhul toimib kõige paremini reede õhtul või laupäeva hommikul, kui noored Viru keskuses hängivad ja sinu poest mööda kõinivad. Või nagu Silver, vabandust, kauama esindaja näitas, et kui see poest mööda kõinid, miks mitte täpselt siis siin nagu kõnetada, et selles mõttes nagu sellist ideaalset aega ei ole. Ja noh, üks asi, kuidas siis võibolla kirja veel avama saada, on see, kes saadab. Aga noh, kui sa minu vanaema ei ole või parim sõberna, siis tõenäosus, et ma nagu teiste sarnate teenuspakkujate kirju sinule eelistan, noh, siis see nagu väga vist ilmselt ei mõjuta midagi. Põhiline on ikkagi subjekt. Need on kõik reaalsed kirjad. Ilmselt olete saanud neid parempoolseid rohkem kui vasakpoolseid. Vasakpoolsed on reaalsed kampaaniad, mis on siis tehtudki just selleks, et nagu siis provotseerida klienti kirja avama. Ja noh, siis kui ta selle lahti on võtnud, et noh, et näha, mis siis nagu saab. Et päris hästi läks. Esimene näide on üks teemapark, kes saadis pakkumise, et meil on nii tohutult head hinnad, et see on just kui nagu laekumine sinu kontole. Tavapärase sellise cirka 18-20% see avamise määra asemel nad said topelt nii palju, ehk siis 40%. Ja teine näide on üks jaekauba ettevõte, kellele tulid müügile uued kohvimasinad ja siis ta just kui saatis nagu personaalse kutsu kohvile, aga tegelikult oli see reklaam ja siiski see töötas hästi. Aga nende mõlema näite puhul on kahjuks see,
kuigi inimesed saadi kätte, siis väga müügitulemusi see ikkagi ei mõjutanud. Kingaäri tahtis hirmus palju oma tulemusi kasvatada ja nad mõtlesid välja sellise strateegia, et noh, tavaliselt olid nad saatnud sooduspakkumine 20%, sooduspakkumine 30%, 40%. Sellise lähenemisega on probleem see, et noh, et ühel hetkel saavad need protsendid otsa, kus sa sajan oled jõudnud, siis noh, üle selle ju enam ei pane. Et siis nad mõtlesid välja ühe sellise fiktiivse tegelase, kelle nimi oli Paul Muidu. Ja siis nad hakkasid seda promoma, just kui nagu siis brändi tuntust kasvatada ja noh, see läbi hästi selline fancy oli, kõik oli väga uhke ja ilus ja noh, see nagu selle sõnamäng on ka nagu tore, et sa saadki kingad Paul Muidu, et seda tehti päris pikalt ja me püüdsime siis nagu pidevalt AB testida, suvalised valimid, ühel on siis nagu see nii-öelda brändikiri, teisel on nagu tavaline, nagu ikka ütleme, et mis iganes mingid tooted või mingid asjad on mingi protsenti võrra soodsamad. Kokkuvõttes on see, et kahjuks Paul Muidu küll võitis, aga mitte väga suure edumaaga ja müügitulemuste osas ei ole kindlust, et see midagi mõjutas, pigem lihtsalt nagu seda bränditundust natukene aitas kaasa. Siiamaani me veel ei ole näinud midagi, mis aitaks uudiskirja paremini müüjaks. Saatmise aeg. Ühe kosmeetika e-poega tegime sellise katse, et turundusjuht arvas, et tema suudab saada paremat tulemused sedasi, et ta saadab sell ajal, kui tema arvab, kirju kõige tõenäolisemalt avatakse. Me võtsime andmebaasist välja kõik avamised, mis on aegade jooksul toimunud ja leidsime nende põhjal keskmise. Mina värgan hommikul ülesse. Ma kui ikka esimese asjana vaatan telefonist kirju või siis mõni, kes jõuab kontorisse pärast esimest kohvi või siis keegi, kes on korralik peale tööd, vaatab isikliku postkontorisse. Ja pool AB testist läks siis sel ajal, kui turundusjuht arvas, et on okei aeg saata, ülem pool läks 24 tunni jooksul. Sel ajal, kui inimesed keskmiselt seda kirja olid varasemalt avanud, vahe oli ime väike jälle. Natukene ajatatud saatmise kasuks avamisi tuli keskmiselt 2% rohkem, ja klikk, noh, eks siis nagu kogu selle kahekuulise kampaania jooksul kokku 15 000 klikist tuli 1000 klikki rohkem siis nagu ajatatud saatmise kasuks. Müügitulemusi see kahjuks selle väga palju ei mõjutanud. Mis siis müüb? Kes teab? Klient ostab ilmselt siis, kui tal on midagi vaja. Kui te olete sellise turul, kus ma kogu aeg ostan, ilmselt ma ostan toiduaineid, võibolla käin reisil vahepeal, autot ma iga aasta ei osta. Et kui te olete sellisel turul, kus nii kogu aeg ostetakse, siis te võistlete tähelepanu pärast. Nüüd on Peter Marveti tsitaat. Rohkem kui 10 aastat tagasi ma käisin ühel üritusel, kus tema esines, siis mulle jäi hästi meelde, kus ta ütles, et sa ei saa tähelepanu niisama, sa pead midagi vastu anna. Ja. Kui sa annad midagi vastu, mida klient tahab, siis võibolla sa teed ka selle müügi. Hästi palju kirjutatakse sellest, kui sa oled mis iganes reisibüroo või noh, kes tõenäoliselt iga päev müüb midagi, siis kuidas teha seda niimoodi, et just sinu käest ostetakse, mitte sinu konkurendi käest. Eiffel on hästi tubli agentuur. Nad teevad viimasel ajal päris palju just nagu e-maili kopitekste. Et see oleks lühike, et see oleks lööb, jõuaks kohe asja juurde ja nad jagavad seda tarkust vabalt ja lahkelt ka teiega. Et minu üks kogemus ühe jaemüügi ketiga on selline, et kõik muud kanalid olid juba hästi kaetud. Auto, raadio, tele, kõik oli olemas, Delfi bännerisigi oli olemas. No ja siis kui natukene mingid bännerid üle jäi, siis lõigate lihtsalt õigesse mõõtu saadet uudiskiri ka. Et tänapäeva vist ei tee keegi enam niimoodi. Priit Kallas ütleb, et meediturundus on hea ja parem kui sotsmeedia, sellepärast, et sotsmeedia orgaaniline reach, kus on reach? Ulatus, jah, aitäh. Sotsiaalmeedia orgaaniline ulatus on viimase paari aasta jooksul vähenenud poole võrra ja ilmselt ta väheneb kuni nullini. Et seni kaugu veel võimalik, kui teil on täna sotsiaalmeedia kanalid olemas, kasutage neid selleks, et oma e-mailid nagu listi kasvatada. Ja ei saalt kontaktid kätte saada, sest edasi te saate nad ju otse kätte. Ja nende samade eelmiste näidete põhjal infovara, kolmas link,
tema on Eestis sellise tarkvara nagu ClickView edasimüüja . võib-olla paljud kasutavad teist seda , vähemalt suuremates asutustes on see kindlasti kasutusel . ClickView on selline vinge tööriist , mis aitab kokku võtta näiteks meiliturunduse tulemused , Google Analyticsi turumused , tulemused , e-poe tulemused ja isegi offline poe tulemused ja paneb need andmed kokku ja nende põhjal siis nagu saab visualiseerida mingisuguse tarkuse , mida on okei teha , mida ei ole okei teha , mis töötab , mis ei tööta . et kuigi me saime eelmistes näidetes päris head avamised , päris head klikid , siis tegelikult müüki ei tulnud . et see viimane link on selle kohta , et võib-olla mida siis nagu tasuks teha , et hoopis nagu müüki saada , klikk ei olegi nii tähtis . paar näidet , mis ma teile nüüd kohe näitan . Mitte veel see , aga ongi just nagu selle mõttega , et kuigi need meie poolt vaadates need avamise protsendid ei olnud eriti vahet . Okei, kui ma jõuan sinna , siis ma kohe näitan . tulles korra tagasi selle juurde , et noh , et sina versus konkurent , miks peaks sinu käest ostma , noh siis saab muidugi optimeerida . optimeerime kõike , optimeerime subjekti , optimeerime väljasaatmisaega , optimeerime , milline see kiri meil välja näeb . üks reisibüroo optimeeris AB testis väga põhjalikult , mis värvi call to action nupud töötavad kõige paremini ja tuli välja , et oranž on nendest kolmest kõige parem . ei tea miks , aga natuke paremad tulemused sai . sihtgrupp . ilmselt on sihtgrupis ju inimesi seinast seina . üks näide ühest jaekaubandusettevõttest , kes arvas , et nende sihtgrupp on pigem vanemaealised ja pigem mitte eesti keelt kõnelevad inimesed . Nad saatsid välja sellise uudiskirja , kus oli sees välja prinditav kupong ja selle kupongiga poodi tulles sa said mingisuguse toote oluliselt soodsamalt . ja noh , kui keegi ei uskunud , et see asi töötab , siis tegelikult neil tuli 100 000 kirjast pärast 7000 kupongi poodi . et nad selle sihtgrupiga panid täppi , kuidas neile nüüd edaspidi eemali teel läheneda , seda ma ei tea . teine näide on selle kohta , et üks diiliportaal saatis tohutult pikki lohisevaid kirju , kõik pakkumised olid alati sees . ja nad üritasid aastaid optimeerida , üritasid aastaid kuidagi aru saada , et kes on nende klient , millist pakkumist talle saata , kas ta on varem ostnud midagi , et äkki siis saata midagi sarnast veel juurde . ei õnnestunud , kõik katsed lõppesid sellega , et nende käive langes , nad läksid eelmise mudeli juurde tagasi . et võib-olla mingil nagu variandis ei olegi võimalik üldse kuidagi seda nagu täpsemalt teha , sa peadki jätkama oma seda vana sissekäidud rada . Te ilmselt saate aru , kuhu ma lähen järjest nagu selle täpsema sihtimise juurde . see on üks telekom . kui sa oled ikka iPhone'i kasutaja , siis sa tahad ilmselt infot iPhone'i kohta ja kui sa oled Huawei kasutaja , siis sa tahad infot Huawei kohta . suhteliselt lähedase ajaga saadeti kiri , meile tuleb uus iPhone'i mudel , telli ette , saad hea hinnaga . ja siis natuke hiljem tuli uus Huawei mudel . mis te arvate , kumb paremini töötas ? kumb on praegu rohkem kasutuses või ? ma ei tea . iPhone loomulikult , poole paremini ja mitte ainult müügi , nagu mitte ainult avamisprotsendid , vaid ka müügitulemused olid oluliselt suuremad . ehk siis , kui sa tead , kes su klient on ja sa saad talle nagu saata õiget asja , siis sa tegelikult saad ka selle tulemuse kätte . kas seal oli välja selekteeritud , et kes olid iPhone'i huvilised nagu , et läks nagu ? siis ei olnud ja sellepärast oligi see nagu selline katsetunne , katse-eksituse meetod . aga siis on loogiline , sest Huawei on meil nii vähetuntud tavainimeste hulgas . võib-olla , jah . Telefonid saavad ju välja võtta , mis ka telefoni kasutavad . Seda küll saavad . Seda kasutati juba mõned aastad tagasi , ilmselt see on teine firma , mida mina tean . võib-olla . see on nüüd see üks vaade , mis on tehtud ClickViewst ja see on üks suuremaid katseid , mis me oleme teinud seoses personaliseerimisega . ühesõnaga ma kõikide oma slaididega jõudsin järjest siia nagu personaliseerimise juurde , et mida paremini sa oma klienti tead , seda täpsemalt sa saad talle infot saata ja seda tõenäoliselt paremini see kiri ju töötab . mitte ainult avamise mõttes , nagu seal iPhone'is oli , et kui ma ikkagi nagu tahan iPhone'i ja tõenäoliselt rohkemad inimesed tahavad iPhone'i , siis nad avavad seda ka rohkem . vaid igas mõttes . see on üks raamatupood . ja nad saatsid aastaid tavalist nii-öelda tapeeti , ehk siis kõikidele kõik pakkumised nagu ikka tehakse või tehti . ja siis ühe korra tekkis selline idee , et kuulge ,
aga lööme meie kliendid lahtritesse . See on tegelikult nii nagu reisibüroodega , tegelikult noh , ma üks aasta lähen Egiptusesse , võib-olla teine aasta ma tahan minna kuskile mujale , et mul ei saa nagu väga sihtida . raamatupoega võib-olla saab paremini , ma ei tea , tegelikult ma ostan ju ka vahepeal lasteraamatuid , vahepeal ulmeraamatuid , vahepeal midagi muud . Nad said 40 kategooriat ja tegid sellise katse , et teeme AB testi , vaatame , mis saab . Poolele läks tavaline tapeet , poolele läks siis niimoodi , et tõmmati e-poest automaatselt tooted ühte tohutult pikka kirjapõhja . See läks välja personaliseeritult , ka subjekt oli personaliseeritud , uued ulmeraamatud , uued käsitööraamatud , uued mingid muud asjad . Ja kui avamisprotsendid olid enam-vähem samad , natukene sihitud kampaania kasuks , siis need inimesed , kes tulid nädal aega pärast kirja avamist tavapoodi või e-poodi ja sooritasid ostu , nad tõid rohkem raha sisse võrreldes nendega , kes said sihtimata kirja 5 korda . see oli kümneid tuhandeid eurosid . aga see töötab ainult kuskile maale . et selles mõttes , kui sa seda kogu aeg ei tee ja saadad vahele mingit muud asja ka , siis see väsitab . seesama diiliportaal , mida ma enne mainisin , nende mure , miks nad üldse hakkasid optimeerima , oligi see , et inimesed olid harjunud esiteks selle pika tohutu lohiseva kirjaga , aga nad ei viitsinud seda iga kord lugeda ja tulemused olid pidevas languses . ja noh , kui sa üritad optimeerida , siis see tegelikult ei toiminud . et see on Klikvi lahendus ja ta tõmbabki kokku siis meili tulemused ja e-poe ja tavapoe tulemused ja ta ütleb väga hästi ära , et millised sihtgrupid kui hästi töötavad , kui sageli sa neile saadad , kui palju üks välja saadetud e-kiri sulle raha sisse tagasi toob , kas sa võiksid neile saata rohkem või vähem . Võib-olla mõned inimesed tahaksid hoopis teises kategoorias olla , et selle tarkuse põhjal tegelikult saab juba päris häid tulemusi vist . nii , see on nüüd ainuke päris nimega näide . see on minu isiklik lemmik , ma loodan , et ei ole vastu . ma rääkisin läbi . siis , kui me kunagi Selveriga alustasime 2013 , siis noh , vahel nad saatsid midagi ja need olid tavaliselt bännerid . ja noh , tegelikult ega keegi siis ei teadnud , kas see töötab või ei tööta . kirjad avati nii nagu ikka . ma ei tea , kas selle peale keegi poodiga tuli , ilmselt oli see rohkem selline brand awareness , et kui sul on ikka nagu noh , teiste kaupluste kirjad ka postkastis , siis sul peab Selveri oma ka olema , et võib-olla sa muidu ei tule õhtul Selverisse piima ostma . ja siis nad hakkasid seda asja analüüsima ja neil on täna tegelikult väga tubli info maja sees olemas . sai ennem mainitud ka , et teil on partnerkaardi andmed ja selle põhjal on minu teada nüüd täna nii , et on kliendid löödud nii ostukorvi suuruse kui poe külastatavuse sageduse järgi erinevatesse sihtgruppidesse ja vastavalt sellele on erinevad pakkumised , kas sul on nagu kallis liha või on odav liha , kas sul on nagu almapiim või on terepiim . ilmselt võib-olla mitte nii detailselt , aga nii palju , kui me oleme tagasisidet saanud , meie muidugi numbreid ei näe . see toimib päris hästi ja seda uuendatakse kogu aeg . ja see ei ole üldse selles mõttes nagu suur töö . järgmine samm sealt edasi on juba nagu väga täpne sihtimine . ehk siis mitmed sajad erinevad tooted vastavalt sellele , mida mina olen ostnud , on võimalik ju saata mulle pärast nagu meeldetuletusena ka postkasti , kuule tšau , sa ostsid 100 kassi liiva , see on meil täna sooduspakkumises . kuule tšau , sul on beebimähkmed , need on täna meil sooduspakkumises . see toob mind tõenäolisemalt poodi tagasi kui mingi muu asi . jällegi , ma ei tea tulemusi . ja see on alles ilmselt noh , mingi selline tulevik . aga kui Amazon ja eBay sellist asja teevad , siis miks ei peaks Eesti kontekstis samamoodi töötama ? et see on nagu see , kuhu peaks liikuma . kui te tahate , et teie uudiskirjad müüksid  okei , ma olen rääkinud uudiskirjadest . On üks asi veel , kui teil on tegelikult juba ost põhimõtteliselt sooritatud või noh , ütleme siis nii-öelda pooleli jäänud . mul on ostukorvis mingid tooted , väga vähe teepoed täna teevad seda , noh , suuremad ja tublimad loomulikult teevad elementaarselt , aga väga vähe teevad seda , et kuule tšau , tule lõpeta see ost ära või näed , sa saad selle nüüd täna natukene soodsamalt  mis siis , et sa seda eelmine kord ära ei ostnud . Mailchimpi blogist võtsin selle välja alles hiljuti , nad postitasid . 37 korda tähendab seda , et kui mul on jäänud mingi toode ostukorvi ,
mulle tuleb selle kohta meeldetuletus , siis mul tuleb võib-olla natukene soodsama hinnaga mingi pakkumine , ühesõnaga mingi kirjaseeria . 37 korda suurem summa on võimalik teenida , kui see asi käima panna . Versus see , et inimene võib-olla ise tuletab meelde , et ahah , mul jäi mingi ost pooleli ja ma lähen teen selle lõpuni . no ja kõik need teised asjad samamoodi , see on reaalne raha . seal oli teisi näiteid veel , kuidas nagu oma brändi tuntust kasvatada või mis iganes lojaalsust . et noh , täna me räägime müügist . vot . mina väidan , et optimeerimine töötab ainult teatud maani . et igasugused , milline subjekt on maailma parim ja mis kellaajal tasub saata . noh , see kõik oleneb tegelikult sellest sisust , kui sa ikka ostad iPhone'i , siis vahet ei ole , mis subjektiga ma sulle Huawei müün , et tegelikult ei ole mõtet liiga palju energiat kulutada selle peale , täna on meil Eestis see tarkus kõik olemas ja hästi palju , tegelikult ma arvan , et kõik on tehtud , rohkemgi veel . et kui teil on kellegi käest küsida , siis kasutage seda ja tehke elementaarsed asjad korda , nagu näiteks seesama eelmisel slaidil näidatud meeldetuletused ja muud asjad ja selle võrra hakkavad teie kirjad paremini müüma . ja kuna meil seda infot tegelikult on , selle vähese aja sisse nii palju ei mahu , siis pange ennast sinna jälgijaks . me aasta lõpuks anname välja ühe sellise , ei teagi , mis kuul see on , infograafika või mingisugune põhjalikum blogipostitus . aga me räägime , mis Eestis tehakse , meil on tegelikult päris palju neid andmeid , et mida tehakse , kuidas tehakse , mis töötab , mis ei tööta , et võib-olla see on nagu huvitav näha , siis sealt saate selle kohta infot . mul muud ei ole , aitäh . aitäh , kas on Erkile küsimus juba on , näen . ja minul on , kas te teete ka nii-öelda selle pealt erinevusi , millist süsteemi või millist seadet klient kasutab ? Kui sa räägid sellest , mis see , ma tehnilistest asjadest üldse ei rääkinud , et see eeldus oli , et kiri jõuab postkasti ja töötab igas seadmes nagu hästi . et noh , see on nagu see nii-öelda meie töö , jah . ja ma mõtlengi siin seda , et iPhone'i kasutajale kallimad pakkumised ja siis no, saaks teha küll , jah . jah . ei , see on lihtsalt praktika , mis töötab e-mail on vanem kui sotsiaalmeedia . ma arvan , et ei tule midagi . ilmselt mingi kommunikatsioon läheb nagu spetsiifilisematesse rakendustesse , nagu on täna need messenger'id ja muud asjad , et aga noh , selline lihtsalt infoallikana e-mail jääb tõenäoliselt sellisel kujul enam-vähem alles . ja ta läheb täpsemaks , et noh , massi asemel tulebki nagu see transaction rohkem juurde . kas on veel küsimusi ? on . võib-olla tunnuslik märkus , lihtsalt teil on nagu kohutavalt tore pilt , aga teil on pildi peal neli inimest , kes on kaitseasendis selles suhtes . aitäh .